revendications n'ont pas changé, c'est les mêmes celles du 22 février. En tant qu'étudiant, je demande immédiatement une solution politique à cette crise et que l'armée évite de se mêler des affaires politiques du peuple. الثلاثاء التاسعة اللي رانا نمشيو، حنا طلبة المدرسة الوطنية العليا للبيطرة، أنا توجور في إضراب مستمر وما نسكتوش حتى يتنفذوا كاع المطالب تاع الشعب، وحنا الطلبة نوصلوا رسالة باللي حنايا هي الطبقة المثقفة، حنا طلبة واعون ورانا رافضين لهاد الحكومة ورانا رافضين لهاد الحكام ورانا مع الشعب خوا. On est là et on restera là حتى كيما قلنا نحيوهم كاع ما كاش مارش اريير سي سامبل يقدروا يعطونا دي فاكونس يحاوزونا ils essaient de nous séparer grève pas grève on est là on est tous unis peu importe nos idéologies peu importe nos visions pour l'Algérie future pour l'instant le combat تاعنا est le même on a le même but رانا نمشيو فيها حتى للاخر يلحقوا 90 مارش s'il le faut ما كاش مارش اريير c'est bon